Нохчийн грамматика 3 минотехь. Терахь дош. Терахь дош. Мас масалх хеттарна жоп луш долу масал я рогӀал гойту къамелан дакъа ду. Мас. Масалх. Шиъ. 12. 612. Масалх. ШолгӀа. ШийтталгӀа. 612-гӀа. Терахь дош кхолладелла терахь дашах. Маса хаттарна жоп лучу терахь дашах масалийн терахь дош олу. Масала, 100, 32, Масалх хаттарна жоп лучу терахь дашах рогӀалийн терахь дош олу. Масала, 150, 32-гӀа. КхоалгӀа кеп ю терахь дешнийн эцаран терахь дешнаш. Цара жоп ло масаза хаттарна. Масаза. 100-зза. 60-зза. 32-зза. Терахь дешан кепаш. РогӀерчу видеодарсехь хир ду терахь дашах лаьцна шолгӀа дакъа.